Sapay kat din iti dito yung Barukat, Ilocos Norte Electric Cooperative abiso mga idol. Denggenyo analaing. Gapo ta iti idirabi ay inikalman. Ito oras alas 11:30 ni Apo INEC Assistant General Manager Cipriano Peri Martinez III kat inactivate nan dito INEC Task Force Super Bagyong Nando iti biyang iti Northern Municipalities ti Ilocos Norte. So amin nga INEC line crew ket naka-standby da kada iti respective area offices da para iti power restoration efforts da iti Bagyo Nando. Ano sa dinaw iti INEC management ket agi sayang ka iti preemptive shutdown of any lines nga tapos kasta ket kang runano nasisitan mga idol para iti safety purposes kan awan iti agpegad kang runana ket kuryente dayta mga idol. Keto ti kuryente may pan iti danom. Agbali na pegad dayta. Makuryente kayo, narigaten mga idol. So nga saan nyo mababalaw ti INEC no ada iti emergency shutdown da inatangal daw mga idol. Ito nga, datay kan kanayon ko ngay bagbaga akit charge kayon itatapay lang ako ag-charge kan ay dog din nag-charge kan. Naka-charge kan. Te power bank mo. Nalipatan na awang kano charger na Diyos mo yung garapon. Kaya kuna na pa dito ay for any power interruptions or electricity concerns, please report to any of the listed INEC hotlines. So dati imparokadan apo nga dagitay numero da 0998-951-4632 0917-579-4632 0998-950-4632 kan 0966-08 Ken 0917-555-4632. Mga idol, mabalin nyo makita iti ay Dan, ayo nalalaing man dito. Kasta bili bakken ka idol Glenn Batuyong. Dito apo na makit kita yung tagundaway dito screen nyo. Dito apo ti mabalin nyo pagkontakan ti INEC Ilocos Norte Electric Cooperative. Screenshot yon kat amang kat tinumapukawan kay ti kuryente. Narigaten mga idol no kas bilang man.